Tin phati. Kaisa kudi. Tin phati je kore sai tongmani o bohogo. Sabo sar khana muitu ro tongnale. Bwkhanai romo chir sar chir pa khuti chit. An chim da bwkhanai tong nini khe kwrwi da. Bongni bokhorok thuk thuban sin bokhorok thuk thubi maya, thuk thubi maya. Tamo khe sin chwla rong khe taisa be ko beren tong kho. Borok bwrwi rong bo chwla rong se beren tong mano ni. Nini bwkhanai si son hai tong kho bai khe thuk phana hin nini aro. Aboni beren gwnang ta. O murkho rok kukjak bo, bwkhanai bo son hai. Yang ma deher bo nang ya sidi lenju hai tong kho. Kubui da? Nini o yathing na nini lenju khitung hai tong kha. Na ano borok nugwi hamjak kha sai khna gede. Agi khe taisa sori tongo. Tabuk ang mokol kwtal jak liya ta. Ang bo taksi sori kajak tongno sa sainsa so. Ang simi bo ble dia ble. Nang khe tam sang khe. Tamo khe nini sale hili go. Chwla babu kisa misa bekereng bai janta mura so hoba. Je hilnai. Sokar thang thang bo kok rak rak sai tong naila. Sokar thang thang sai mang naila ro. Kono jaga phano nang tam nini bihini yagra me hingke nang kok sai me da. Hamjago. Gamarom ta. Aswk dini bo tini se gosi bo hamjago hwnwi nai. Omo se swkang khe bo bwrwi rok nugo tongna ringya se. Ang bagwi murkho rok kugui hai ta. Nini khe logi kari da aphuru? Sabo oro chuak nung dini kwlai tongo. Nini aphuru ta be, nini aphuru ta be phegwi balik, balik, balik tongla sa. Nini buphuru ang chuak nung phuru logi khe. Kalbari thanglai kha ta. Chwla rok kisa bango. Bungsa swkang phegwi se. Tei cha chai ri si tongkha. Ang bo bwsai wngwi lasimani. O mwkhangno borok tongnai se hinwi. Nera nangnai bo se o kok sai tongkha. Ri jawa se lai dun thadi ri khano. Bwsakla nanya diya si kong se be wasin pang se jagan khe uri thang to tokhai. O se oro kok odor odor sai tong tiro. Ang se keram khe bo keram no ble.